Senti tutti i stronzi? Grazie, grazie a tutti quanti Happy, happy, happy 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 Happy, happy Happy, happy Happy, happy Happy, happy Happy, happy, happy Happy, happy Happy, happy, happy Happy, happy, happy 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 Happy, happy, happy Happy, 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 happy Happy, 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 happy Happy, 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 happy No, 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 no No, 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 no Happy, happy, happy birthday Sana'y manasing mo kami Nasing na nga Happy, happy, happy Ay, yung favorite nilang tono eh Galing magtono kasi, namang kasi Tono kasi ng kaya Ronny, bye Hi, Happy, happy Grazie mille! Grazie! Grazie a tutti! Happy! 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 Happy birthday! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Happy birthday! Mga bantos, makinig kayo! Pati pati speech ko ay makinig eh! Ispitch! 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 Kavarco! At least mga siang ngenjoy naman ako eh! Ang importante nag-enjoy ako, lalo lang ako! Thank you lahat sa mgaScript ninyo! Zoe scoring at gusok na kami! Akini-enjoy name! Kaya mga siang nakacapit kami! Africa Africa Taga Saudi Taga Philippines Pilipine Ano pa? Wala namang Africa Taga Bangladesh Taga Bangladesh Si Helen Grazie mille Grazie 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 Eman Eman Vincen extraction T Grazie è un'epoca! Grazie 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 Grazie